Ruth, Ruth. Мама не сапан их он вверху, но седло или велико, седло сидит, 466 метров от морской высоты. Крайно 14 рано из Бьеры, преко Грлице. Суецкие локвы, Раванца, Дубравице, Мелевича Ждрела, села Репай, Ластве, села Бунович, из Мочеве Гре, до магистрального пута Убли Херцег Нови, затем магистральным путем к Боричем, скренувши к маркациям, к Превою Седло, Превоя Седло, преко Малог Медюша, preko Žepske jame, ovim grebenskim usponom do vrha čedela ili velikog čedela, evo ga malo čedilo i dolje, malo čedilo, ovo je veliko, znači nećemo sad dežavati, ali vidimo što sam ovdje za 3 sata i 20 minuta izbijale u hofazinu. Idemo sad, malo nećemo neku veliku visinsku razliku, samo malo lagano, idemo preko Kamenske ravni, skrenuši markaciju ka Žitnom dolu, idemo da vode na jame, ledene jame, vraćamo se preko vikendice Mantića, možda Kamenski kabor, nisam to posibili, ne znam koliko ćemo dugo vremena, idemo malo obiđemo ove jame sad koji još uvijek ima u njih leda. Da mi se jedan nalazi.